Problema rede internet ne'ebé Timor-Leste enfrenta liga ba rede telefone iha área rurál ne'ebé susar atu asesu. Governu dahuluk ne'e labele rezolve, tanba ne'e husu ba governu dasia atu bele rezolve problema ne'e. Deputada Bankada Fretilin, Gabriela Alves, liuhusi plenária iha Parlamentu Tersa ne'e dehan, sira sempre ko'alia beibeik kona-ba rede internet, liuliu rede telefone ne'ebé susar atu halo kontaktu ba malu. Nia dehan preokupasaun hirak ne'e deputadu sira iha Parlamentu sempre levanta beibeik, maibé to'o agora seidauk iha solusaun. Domingas Soares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.